Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Ҫук ҫав, ҫакна пурте ӑнланасшӑн мар. Ҫавӑнпа та пӗрлехи вӑйпа паян налук службипе суд приставӗсем Шупашкар хули тӑрӑх черетлӗ рейд йӗркелерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Налукҫӑсемпе пӗрле суд приставӗсем те ҫула тухрӗҫ пулсан, парӑмҫӑсен тӑр-тӑр чӗтреме вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет. Апла-тӑк пурлӑха ҫырса тухаҫҫех. Хыҫҫӑн вара ӑна налук парӑмӗсем саплаштарма ярӗҫ. Мӗн тӑвӑн, йӗрки ҫапла. Суд приставӗсен службин пай пуҫлӑхӗ Игорь Илларионов акӑ Тукташ урамӗнчи пӗр ҫуртри тимӗр алӑка уҫса кӗресшӗнччӗ те пулмарӗ. 3 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ Кремень общество пуҫлӑхӗ каллех вырӑнта ҫук пулас. Хваттер туянса сутса пурӑнаканскер ҫук ҫын мар ӗнтӗ, анчах налукне тӳлесшӗнех мар. Налукҫӑсемпе приставсем акт ҫырса парӑмҫӑн пӗр пӳлӗмлӗ хваттерне арестлеме йышӑнса акт ҫырчӗҫ. Умра тепӗр объект – МТУ хлеб тытса тӑракан «Дзелин» ресторан. Кунта та саккуна пӑхӑнма шутламаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсен миллион ҫурӑлӑх парӑм пуҫтарӑнса кайнӑ. Мӗнех, налуксене хӑйсен йӗркипе тӳлесшӗн мар пулсан ресторанӑн бухгалтерине кӗрсех кӗмӗлне шырама тиврӗ. Кунта вара служба тивӗҫӗпе килнӗ ҫынсене хапӑлах йышӑнмарӗҫ. Телекамерӑна курсан пушшех те. Кӑмӑлсӑр бухгалтери ӗҫченӗсене тивӗҫлӗ саккунсем пирки аса илтерме тиврӗ. Хуҫа ҫук та эпир нимӗн те пӗлместпӗр теме те пӑхрӗҫ. Анчах ӗҫ тухмарӗ. Тӗплӗнрех шырасан укҫи те тупӑнчӗ – 75 000 тенкӗ. Парӑма тӳлесе татма ҫитмест паллах. Хӑйсен йӗркипе тӳлесе татмасан тепре килме лекет ку ресторана. Вӑхӑтра тӳлеймен налогоплательщиксен патне эпир яланах тухса ҫӳретпӗр. Рейдсем пирӗн часто пулаҫҫӗ. Рейд вӑхӑтӗнче вӗсен эрнере даже пӗрре, иккӗ те ытларах та пулать. Тухса ҫӳрени усси пур. Эпир ҫакӑн пек тухса ҫӳресессӗн вӗсем даже тӑрӑшаҫҫӗ, тӳлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен приставсемпелен пӗрле эпир вӗсен кассисене тӗрӗслетпӗр. Если вӗсен кассисенче укҫасем пулсассӑн, вӗсем 50 процентне яланах ҫак налуксем тӳлемен шучӗпелен тӳлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи вун уйӑхра ятарлӑ рейдсем ирттерсе республикӑри 1700 предприятипе организацие 9000 ҫынна тӗрӗсленӗ. Усси пурах терӗмӗр, 43 миллионах пурлӑх шыраса илнӗ. Налук органӗсемпе суд приставӗсен ӗҫӗ питӗ пархатарлӑ. Республикӑри налук службин пай пуҫлӑхӗ Лариса Ласточкина каласа панӑ тӑрӑх, парӑма кӗнӗ предприятисен пысӑк пайӗ уйрӑм ҫынран илекен налука вӑхӑтра тӳлемест. Ҫав вӑхӑтрах шӑп ҫак налукран пирӗн врачсемпе учительсене, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсене ӗҫ укҫи тӳлеҫҫӗ, ял-хулана тытса тӑраҫҫӗ. Апла пулсан налук тӳлессинчен пӑрӑнакан кашни пуҫлӑхӑн, бизнесменӑн ҫакна асра тытмалла тата аса хумалла. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов.